Mi nang sang kane mi nang dong, mi nang phong kale ling chang chong, mi chang king kale ling kang phang ling chang chang. He? Komatsi nangkachiru re lo laho. Kopi thotsi nangkachiru nangkedun le lo ko jubuhu nangke. Ason ason dopik lo ko Jangja, nangthan thelo. Kopine ason ason alam ma mate ko. Nang girlfriend nang chekorel ma bima ko. Kali ti ko Jangja, lahai alam kali ti ko. Ente kopi alam si kedolang ma ko monit ta thangbang nang harjera le chong ta dun nang monit ta kali dili. Ba ko Jangja, monit akai along ke problem akaprek kaprek do-o mati ko. Lake lalo ko jubuhu, sita kachiru pen lo ke problem ke meme dei ko. Lasi ne son jo, problem dono amena kai ke dai nek muni ye. Lapen arju tha ho. Non ke bangji achiklo, May 11 arni an ke Pongtok Creation YouTube channel ta ningkan isi an keplenglo pu chini ma chinine ko na. Oh, te he ko ne ke katene lo ko Jangja. Dei ko katene ke chiplang belu ko. Koson Jangja, party ke neng bo koson ni ke. Ne ta lasi kamatha lo ti, sita ne kamatha dam ateng pleng un-edet nang pulo ti ko. Kopilo ma ko kepleng un-edet ke. Ne kamatha dam ke jubuhu. Laso Pongtok Creation YouTube channel ningkan isi plengple ako 30K subscribers an pleng un chitep lo ti ko. Oh, te he ko di 30,000 subscribers an pleng un chitep he ko la non ningkan isi kepleng arni an he. Plengdun chitep enjoy lo ko jubuhu party. Lasi Karbi arat atum, labangso channel ningkan isi plengple ako 30,000 subscribers an nangpalin tha ho. Kalang lo, non 4,000 subscribers lote, nelitum channel ta 30,000 subscribers an kepleng pu. Lasi non, Pongtok Creation YouTube channel first anniversary arni an. Nanglitum kadokave aphan ta labangso YouTube channel subscribe pen 30,000 subscribers an nangpalidunji aphansi choningri lo dei ho. Lapen ke ko jubuhu, itum banghini ta bor-ipik nangpo ko 30,000 subscribers pali aphan ke. Lalo ti ko Jangja, bor-i-e te chunche lo ti ko. Kalang lo jubuhu nang puta ahok lo ko. To ko jubuhu te nang ning oi-epin pen nangpabo kachiru alam nangthan tha ko. Koson lo ko Jangja ne nangthanpo, nangthan ta ingtungte ti ko. Kopi apot mati ko jubuhu la-an set ke ho. Ne non malom depression lok ti ko Jangja. Ha? Depression? I ko chonghoi mati ko jubuhu. Bang jok aphan thanri ko dei Jangja. I to jubuhu, than thelo ko lahai alam ke itum banghini angbong pado join na. Ne hem problem dopik ti ko Jangja non malom he. Koson a-problem mati ko jubuhu ho. Nepei pen nepo arnivang ajo vang ta kachobohong lok lok ti ko. Bai ko kachonghoi mati ko lake. Kachonghoi lang ma ko Jangja. Laso ahor kejun ajoine pen lok lo. Untik untik hor junpo chokhelai po chobohong po. Ejo bak si hem kachobohong he putu ke ave ti ko Jangja netum hem ke. Ai ko jubuhu lason ke koson ma ko kedo thekji ke. Lalo ti ko Jangja, ajo vang arnivang nepei nepo atum kachobohong ong mane ante nening ta arong hekthedetlo ti ko. Kopi chonghoi si la-an an ahor kejun ra titi lo ko ante la ho. Chonghoi ni ti ko Jangja, la hor jun lingpo kangri var pletpo. Anke hem rit langlelo, asomar an cholonglo ne choche ne, hem ke kosonlo ne ke la asap ta mathathelo. Ahut pen ante, ha bang hem tame hor jun dampo. Kangri hem chevang un-e set set an anta dodo ti ko Jangja. Anke ne ta lason ke therak duk titi mati ko Jangja di. Than pare pakka tha ko jubuhu, ya seta hor jun rinoi pu than pakka tha. Nepei nepo aphan hor jun rinoi pu kachopulo pulote tam kachoholo ko Jangja. O paiya. Netum ahem aphan ke hor si nangchodetlo ko Jangja. Laso hor kejun ajoine pen, ning karong pen, ning kangsam pen kangnekdunji angkrak nangchechardundedetlo ko Jangja netum ke. Arnivang ajo vang amar epei epo atum aphan kachobohong kethekdun long ke ko ining oilakji ko. Lalo ti ko Jangja, ne ante nening ke-oi ong ong thu ke. Ha konat ne kaheloving ahin si chongvirdunjui si kangtung titilo ti ko. Seta, nepei nepo amehang chelangpo chijinso tekang are titi masi dun haihedetlo. Lasonji tema ko jubuhu. Epei epo amehang along kangnek mun ketheklongle asonthot ning ke-oi kepethe thak ke avelo. La-an chot ta kalilang ti ko Jangja, anta ason ason dopik lang. Choklo ko jubuhu, pini ke nangthan nangnelo, ne arjunelo ko nening nang-oidun arelo. Nang kopima ke phone nangchinidun-etlo jubuhu. Nangphan nangjinso ong ko jubuhu. Lasi Jangja, ne kachiningri kangtung ke. Pirthe along api apo do-an pusitame, hem isi angbong, hor kangri, hor kejun kangri kangkrang pen kachibohong haihui abang ke avedet nangji. I, kalanglo donmarli atum, nanglitum api apo atum jongsi kangri kangkrang pen kachibohong kachihuri pulote, nangli sopi, nangli sopo atum ta aning aklong pen aning arong thekthedetpo. Nanglitum aphan hor junri janri pu nangpu-ik-e. Jun tame seta chesik nangji, kangri kangkrang an ke dodedet nangji. Asapso jun chip pen hem isi chingnek soi la-an tame. Nanglitum jongsi kejun kangri kangkrang pen ajo vang arni vang hem isi kachibohong lok pulote, nangli sopo, nangli sopi atum ta neli sonpo. Arnivang ning ke-oi kachiru nang kamatha kesung. Lahai hui ajoine kacharli pen kechenglok ke ajat ahin ta keklem kedam aning hanghedetpo. Lasi nanglitum kadokave aphan ta choningrilo, nanglitum ta kangri kangkrang pen hem chibohong-ikdetri. Kalanglo, ahok alamlo. Lapen jubuhu apei apo atomo ke la-anvet kalilang, dingpik anlang. Lasi non ebeng atomo ke labangso video part 2 along le nanglitum arju-ik rong non dei. Athema pini ke neta arjunelo, nemekri nangbuarelo. Lasi nanglitum kadokave ta labangso video part 2 aphan le chonghong-ik dingnoi. Lapen ke labangso video part 2 abang jongsi nanglitum lang-ikji pulote labangso video nangli jirpo jirpi atum aphan share noi. Lapen ke labangso video along 2000 likes an apale pidunnoi. Anke Jangja api apo atomo part 2 abang nanglitum aphan nangvanpi-ikpo. Lapen ke channel abang ta subscribe-iktha, 30,000 subscribers an nangpale piduntha dei ho. Kalanglo, 30,000 subscribers an nangpale piduntha, Arnam aso atum dei ho.